Hola amiguitos, ¿cómo estáis? Hoy estamos con Caperucita Roja en el bosque. Hola amiguitos, ¿cómo estáis? La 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 larito, voy por el bosquito. La larito, que es un día preciosito. La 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 la, la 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 la. La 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 la, vamos a pasear. La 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 la, la la la. ¡Ay! ¿Quién está aquí? ¿Hello? Hola, Caperucita, ¿cómo estás? ¡Qué día más bonito hace! Me encanta, es un sol precioso. Hola, Caperucita, me alegra de verte. ¿Qué te parece, lobo, si merendamos? Me encanta la idea. Tengo mucha hambre. Sí, es muy buena idea. Pues tengo por aquí una cestita preciosa que tiene muchas cositas. Vamos a ver qué hay por aquí. Pues vamos a ver qué traje yo para merendar hoy. Vamos a empezar. Lo primero es sacar el mantel. Súper bonito y súper importante. Vamos a ver qué más hay por aquí. Un tenedor para ti. Muchas gracias. Y un tenedor para mí. Muy bien. Un vasito para ti. Vamos a ponerlo que no se caiga. Y un platito para los dos. Ponemos aquí. ¡Ay! Y para mí el Vive, que yo todavía tomo Vive. Que soy muy pequeñita, es que soy una Caperucita bebé. ¡Ay! Se nos cae el vaso por aquí. Un sándwich para mí. Y otro sándwich para ti. ¡Qué buena pinta! Oh, me lo voy a comer enterito. Muchas gracias, Caperucita. ¡Qué rico! ¡Qué rico estaba! ¡Ay, qué cosa más rica! ¡Qué sándwich más rico! ¿No voy a comerme yo el mío? ¡Qué bueno está! ¡Qué rico le ha quedado a mi mamá! ¡Ñam, ñam, ñam! ¡Ñam, ñam, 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 ñam! ¡Qué rico, qué rico! ¡Delicioso! Oh, voy a beber un poquito de agua, que estaba un poquito seco. Un poquito más. ¡Qué rico! Gracias, Caperucita. A ver, yo quiero un poquito de Vive. Delicioso. Bueno, pues vamos a recoger esta meriendita súper rica. Bien, vamos a guardarlo todo. Hay que recogerlo. Muy bien. Vamos a guardarlo todo en su sitio. Muy bien. Te voy a ayudar un poco. Pues vamos a doblar el mantel. Muy bien, vamos a doblarlo. Perfecto. Que hay que ayudar en casa. Muy bien, hay que recogerlo todísimo. A la cesta. Bueno, Caperucita, ya nos vemos otro día. Gracias por la merienda. Adiós, chicos. Me ha encantado esta merienda. Súper rica. Hasta la próxima. Adiós, peques.
Nos vemos pronto. Un besito. Hasta la próxima.